Nyob zoo txhua tus yog ua ntej no kuv yuav los qhia txog ib tug website uas kom peb nrhiav tau hauj lwm yooj yim no xav. Tsis hais koj tsis hais kuv, kom peb nrhiav tau hauj lwm yooj yim los yog cov noob noob uas koj tab tom kawm tag mab has vib thab nyas lais los yog vib thab nyas lais yom, es koj ho tsis paub tias kuv yuav mus nrhiav hauj lwm rau qhov twg, lub npaum li xav twg thiaj paub tias lawv txais neeg ua hauj lwm ne, thiab kuv yuav nrhiav hauj lwm li cas, thiab lub npaum li xav kuv xab mav ntawd nws nyob rau qhov twg ua txog hauj lwm dab tsi ne no ces yog koj twb paub lawm los kuj tsis ua cas, ho yog koj tias tsis tau paub no los thov nkag los saib kuv daim clip video no, kuv yuav los qhia koj thiab kuv peb mus nrhiav hauj lwm ua ke ib yam nkaus yom. Es kom phwaj txhob nyuaj nyuaj thiab peb tsis tau xiam roj tsheb mus na yom. Peb tsis tau yuav xiam roj tsheb mus hais tias hnub no kuv yuav tawm plaws mus nrhiav hauj lwm, kuv yuav siv roj tsheb los yog kuv yuav siv tsheb, tsheb coob coob kuv yuav mus na. Phwaj kom yooj yim rau peb tias tsheb coob coob los kuv nyob hauv tsev nrhiav hauj lwm xwb los kuv yeej xab mav tau hauj lwm ib yam nkaus. Kuv tsis tas yuav caij tsheb mus nrhiav lub npaum li xav no lub npaum li xav tod lub npaum li xav tid tias nej puas txais neeg ua hauj lwm los yog tias nej puas toob kas kuv ua hauj lwm rau nej, los yog lub qhov kas no los yog lub qhov kas tod kuv yuav mus nug lawv tias nej puas toob kas neeg ua hauj lwm, kuv xav ua hauj lwm no. Es mus nug lawv li no, lawv mam li qhia koj, peb yuav tsis pub kom ua li ntawd yom. Kom yus nyob hauv tsev xwb los yus pawj, nej peb tsis hais kuv tsis hais nej, peb cov kawm ntawv lawm ces ib leeg yeej muaj ib lub computer na yom. Ces peb pawj peb lub com los mus nrhiav hauj lwm xwb, peb nyob hauv tsev xab mav xwb los yog lawv xoom cai peb lawm no ces lawv kuj hu xov tooj tuaj xam phaj peb thiab hu peb mus xam phaj xwb, yog peb muaj ua kaj ces peb kuj tau ua hauj lwm nrog lawv xwb yom. Ok, yog li ntawd phwaj kom tsis pub xiam lub sij hawm los peb sib cog mus kawm yom. Tsis hais nej tsis hais kuv, peb lub xov tooj ces leej twg lub los yeej muaj lub Google Chrome na yom, los yog lub Google no xav, lub Google na yom, lub Google no yom. Koj nias mus rau lub Google yom. Nws yuav tawm ntau ntau li no los tab sis mas qee lub yuav tsis tawm na, tab sis txhob siab deb. Koj los nias rau qhov xoj has yom. Xoj has no ces kuv twb ntaus rau ntawm no thiab tab sis kuv yuav los ntaus qhia rau nej cov uas tsam nws ho tsis nco qab yom. Ces koj los ntaus 108 yom, 108 job no xav. Ces nws tawm los li no los, nws tawm los li no lawm yom. Ces koj cia li nias rau qhov 108 job yom. Nws yuav tawm li no rau koj, tab sis mas koj txhob rawm maj nias qhov thib ib muaj lub hnub muaj cov daus no yom. Koj nias ntawd los yeej tau tab sis nws yuav tsis mus rau hauv, tej zaum nws kuj tsis mus rau li lub siab xav yom. Koj swb los no ces koj twb pom qhov tias xoj has viaj thib kiau qhoob na yom. Ces koj kuj nias kiag rau qhov tias job, 108 job Vias Thias los tau yom. Koj nias rau qhov no ces nws yuav coj koj mus. Lub no mas nws yeej xwb xam tau nrog yus yooj yooj yim os, nws yeej txawj hais lus rau yus tab sis yus hais lus nws tsis hnov xwb os. Lub no na, thov kom peb sawv daws nkag siab li ntawd. Nws tawm los li no lawm yom, ces nej yuav tsum nias rau qhov tias 108 job yom. Nej nias rau qhov no. Siab ntev na, kuv lub xov tooj qub qub lawm ces muaj ntsis qeeb siab ntev. Nws tawm kiag los li no rau peb sawv daws lawm. Tej zaum tej lub xov tooj mas nws yuav tsis tawm qab niag ntawd xiav xiav li no los thiab rau nej yom, tab sis kuv lub xov tooj nws tsis paub xyov yog ua cas nws ua lawm qeeb ces lawv xav kom yus subscribe tab sis mas tsis ua cas, nej nias qhov close this app no yom. Nej nias qhov no tas yom. Ces nej txhob rawm maj nias qhov twg li os, saum no na yom. Ces nej swb mus hauv no yom. Los yog kuv yuav los qhia ib me ntsis ntawm no ntxiv rau nej. Xus muab yam li nej xav tau tias nyob hauv nab qhuas luam Vias Cas no xav yom, muaj hauj lwm dab tsi no ces nej mus nias rau qhov Vias Thias Capital. Los yog nyob rau Xab Vas Nab Khej muaj hauj lwm dab tsi, ces nej mus nias rau qhov Xab Vas Nab Khej Province. Los yog Cas Pas Xav ne nws muaj hauj lwm dab tsi no yom. Ces nej los mus nias rau qhov Cas Pas Xav. Xias Khuam ne nws ho muaj tsawg txoj hauj lwm lawv toob qab nws yom. Xais Xus Npus ne nws ho muaj tsawg txoj hauj lwm lawv toob qab nws. Kuv piv txwv yam li Xias Khuam yom, kuv nias yam Xias Khuam rau nej yom. Ces cov no yog cov nyob Xias Khuam na. Cov hauj lwm nyob Xias Khuam ces lawv toob qab ຫົວໜ້າພະແນກ ບຸກຄະລາກອນ. Qee tus ບຸກຄະລາກອນ no mas tej zaum nej yeej nkag siab lawm yom, tab sis kuv muab ອະທິບາຍ rau cov tsis tau nkag siab. ບຸກຄະລາກອນ no ces zoo yam li tus txais neeg ua hauj lwm nyob rau hauv lawv lub ບໍລິສັດ qhov no yom. Lawv xav tau ib tug ຫົວໜ້າ txais neeg, txais cov neeg tuaj ua hauj lwm rau lawv lub ບໍລິສັດ, lawv xav tau ib tug ຫົວໜ້າ ntawd. Ho lawv xav tau ib tug ຫົວໜ້າຫ້ອງການ nyob rau Xias Khuam xwb. Nej saib ntawm ຫົວໜ້າຫ້ອງການ no yom, ces nws muaj DPS Exploration and Mining no yom. Ces nws twb sau kiag kag hauv qab tias Xias Khuam Province no yom. Ces lawv ເປີດ thaum ວັນທີ 1 lub 8 hli txog ວັນທີ 8 lub 8 hli xwb ces lawv yuav ປິດ ຕຳແໜ່ງ no. Ces nws muaj ຜູ້ຈັດການໂຄງການປະຈຳຢູ່ ບໍ່ຖ່ານຫີນ ແຂວງຊຽງຂວາງ. Nws muaj li no yom, nws muaj Monitoring, Evaluation and Leadership, nws muaj nyob rau Australia, nws yog ໂຄງການ Australia tab sis mas nej ອ່ານ qhov no, nej nyeem qhov no, BQ Basic Education Quality, ces hauv qab no ces nws twb yog Luam Nam Tha Province, Xias Khuam ne yom, nws twb muaj no yom. Ces nej yuav paub tias lub ບໍລິສັດ no nws muaj nyob rau qhov twg thiab qhov twg na yom. Ces peb sib cog los sib qhia no es kom sawv daws ho nrhiav tau hauj lwm. Nej xav paub tias lawv toob qab li cas, ປະສົບການ li cas, nej kuj tawm mus hauv, nej tawm mus hauv no yom. Nej tawm mus no nej swb los lawv toob qab ດ່ວນ ne, ປະຈຳຢູ່ແຂວງຊຽງຂວາງ ne. Tus paub ntawv Nplog los yeej tau yam nkaus ne. ເພດຍິງ ເພດຊາຍ, hnub nyoog yog 25 xyoo nce mus. Ces ຈົບການສຶກສາລະດັບປະລິນຍາຕີ ສາຂາ dab tsi lawv yeej qhia rau hauv no rau nej yom. Lawv yeej qhia no ວິທີການສະໝັກ nyiaj hli, tej lub ບໍລິສັດ lawv yuav ລະບຸ nyiaj hli ne yom, ເງິນເດືອນພື້ນຖານ yog li cas ne yom. Ces lawv yuav qhia rau nej, ces nej yuav muaj ໂອກາດ ສະໝັກ tau. Cov noob noob uas nej tab tom kawm yuav tag los yog thaum kuv rov qab ntawd los ces nej rov qab nias. Qhov no mas yog qhov puag ta thaum peb xub tuaj. Qhov no mas yog qhov puag ta thaum xub tuaj na yom. Kuv thim rov qab los nws tawm xwb yom. Ces nws yuav muaj ສະຫະນະເຂດ, tab sis nej txhob ງງ yom, nej txhob ງງ tias cas nws muaj li no ne. Nej yuav tsum swb los mus, nej xav pom ລວມ tag no nej yuav tsum swb los mus hauv no yom. Swb los mus, nej yuav pom kiag qhov tias feature jobs, all jobs yom. Nej yuav pom ຕຳແໜ່ງ lawv yuav qhia tias supply chain business control ne yom. ຈັດຫາງານ 108, 108 no mas nws tsuas yog cov nrhiav hauj lwm xwb, nws tsis yog lub ບໍລິສັດ na. Ces nws tsuas yog cov post hauj lwm rau hauv no es kom peb sawv daws mus nrhiav tau xwb yom. Ces qhov hauj lwm lawv toob qab no nyob rau qhov twg, lawv twb sau tias Vientiane Capital ne yom. Ces peb cov kawm ntawv Vientiane Capital no ces tsis koj tsis kuv los peb yeej paub tias qhov twg lawm yom. Ces nws twb muaj ຕຳແໜ່ງ ntag, cov lawv sau no production supervisor ne yom. Nyob rau qhov twg lub ບໍລິສັດ nws twb muaj ສະຫະນະເຂດ province ne yom. Qhov ຕຳແໜ່ງ no lawv txais mus ua hauj lwm nyob rau ສະຫະນະເຂດ ne yom. Ces ພະນັກງານຈັດຊື້ ne yom, ບໍລິສັດ dab tsi ne yom, ທະນາ logistic ne yom. Nyob rau qhov twg nws twb muaj Vientiane Capital ne yom, peb sawv daws yeej pom li ntawd. Ces peb yog koj ສົນໃຈ yom, kuv kawm tag ການຕະຫຼາດ los yog kawm tag ການຂາຍ los yog kawm tag ບໍລິຫານ kawm tag ການເງິນ yom, kuv ສົນໃຈ no ces kuv ຄລິກ qhov no nkag mus, nkag mus ces pom ne, lawv toob qab qhov ຕຳແໜ່ງ lawv toob qab tsawg leej no yom, ຜູ້ຈັດ ພະນັກງານຈັດຊື້ ne yom, ຈຳນວນ ສາມຕຳແໜ່ງ no yom, lawv toob qab peb leeg os, peb ຕຳແໜ່ງ no ces peb leeg os no yom. Tsis yog tias muaj peb ຕຳແໜ່ງ rau koj, toob qab peb leeg no yom. Ces koj ເອກະສານປະກອບ muaj dab tsi koj yuav ອ່ານ hauv no, muaj ເບີສາຍຕົງ nyob hauv no ຕິດຕໍ່ rau koj yom. Koj yuav nrhiav hauj lwm yooj yim ua yam li kuv hais, peb nyob tom tsev xwb los peb pawj peb lub computer, Peb kawm tag, peb txawm tias kawm kuv kawm tag es kuv tsis tau txais npe pab kaj no los kuv yeej muaj ua kaj xab mab tau, kuv xab mab xab mab tau, rau qhov tias kuv yeej kawm tag lawm tab sis tsuas yog tsis tau txais npe pab kaj xwb no yom. Ces kuv xab mab sau xiab pab vaj pes phas xas Askiv los yog pes phas xas Laus xa rau yom, xa rau seb kuv puas muaj ua kaj mus xam phaj, lawv hu mus xam phaj, puas muaj ua kaj tau ua hauj lwm yom. Peb yuav tsum mus nrhiav pab xab kas ntawm qhov me me ua ntej peb mam li nce qhov siab qhov siab qhov siab mus rau qhov loj qhov loj no mas. Qhov ntawd yog pab xab kas ua kev ua hauj lwm no yom. Yog li ntawd, thaum nej twb paub li no lawm ces peb tsis tas yuav xiam roj tsheb los yog tias yuav caij tsheb cav los yog caij tsheb loj mus nrhiav hauj lwm, ntiav tsheb mus nrhiav hauj lwm rau ub rau no. Peb nyob tom tsev pawg peb lub computer peb los nrhiav xwb ces peb kuj muaj ua kaj nrhiav tau hauj lwm lawm yog lawv xoom cai koj. Ces kuv coj koj mus saib tam neej mus ntxiv yom. Nws yuav muaj ntau tam neej xwb yam li qhov no yog Huawei Tesla no yom. Lub npaum li xav no toob qas ib tug kas nkas thiab npaum li has no yom. Lub hauv qab no nws nyob rau qhov twg? Lub npaum li xav no nws nyob rau Vias Thias Capital xwb, nws nyob rau hauv Nab Qub Luam Vias Cas no xwb yom. Nws kuj tsis nyob txawv nroog sab nraud. Koj xav paub tias lais laj iaj li cas, khib nkag mus hauv ces nws yuav qhia rau koj tias toob kas li cas li cas yom. Ho lub npaum li xav hauv qab no nws yog Save the Children, Save Children nej twb paub tias dab tsi yom. Nws xav tau ib tug admin thiab ib tug kas nkas los yog npaum li has yom, nyob hoob kas yom. Npaum li has dab tsi, hauj lwm dab tsi, qhov ntawd yog mus txog lawv, thaum peb tau ua hauj lwm lawm lawv mam qhia yom. Kuv yuav qhia tsis tau rau nej tias lawv txoj hauj lwm yog ua dab tsi rau qhov tias kuv tsis yog lawv lub npaum li xav ntawd thiab yom. Yog li ntawd txoj hauj lwm no nyob qhov twg? Nyob hauv Vientiane Province. Vientiane Province no nws tsis yog nyob rau hauv Nab Qub Luam Vias Cas los, nws nyob pem khuem Vias Cas no yom. Yog li ntawd peb xav maj xav mab tau hauv website, xa qhov mus nkag lawv tus email uas lawv post no xwb. Peb tsis tas pes yuav xiam sij hawm mus nrhiav tom lawv. Lawv xav tau ib tug nai xaj na, yog koj kawm tag, koj kawm tag xaj yom, xaj dab tsi pom, koj xav paub koj tsum nkag mus hauv xaj dab tsi, tej zaum xaj fais pom, xaj maib pom, xaj taub taaj pom. Thiab lawv xav tau ib tug huas nab faij kas tas laj no yom. Yog koj kawm tag kas tas laj los koj muaj ua kaj mus xab mab tau. Koj kawm tag npaum li has khub khoo kas hoo hem no los koj kuj mus xab mab tau ntawm qhov restaurant manager yom. Restaurant manager yog peb cov kawm ntawv phas xas Askiv ces tsis hais kuv tsis hais koj, tej zaum koj yeej tseem yuav keej dua kuv, tej zaum kuv tseem keej dua koj. Qhov no lawv hais tias noob hub xoom aib hub neej los aib hub xoom noob hub neej no yom. Nyias muaj nyias ib txoj kev kawm, nyias muaj nyias ib txoj kev khoob khuab mas tej zaum ib tug yuav keej dua ib tug los kuj paub tsis tau. Yog li ntawd peb txhob sib thuam, peb sib cog qhia, kuv qhia rau nej, nej ho mus qhia rau lwm tus, qhia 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 sib qhia tauj no ces peb sawv daws tau hauj lwm ua ib yam nkaus. Peb kawm tag peb tsis txom nyem, peb kawm tag peb muaj hauj lwm, txawm yog tsis tau nyiaj hli loj loj no los peb pab tau peb tus kheej. Peb muaj nyiaj hnub nyiaj hli ces peb pab tau peb tus kheej, peb ho hlub tau peb niam thiab peb txiv. Qhov ntawd yog ib qho zoo siab ntawm cov laus yom. Tuaj mus no nej los txog no swb tag li no lawm yom. Nej kuj nias qhov xi mos yom, xi mos a. Siab ntev kuv lub niag xov tooj qab qeeb, xav nias qab qeeb yom. Nws tawm kiag los li no ne, community liaison sponsor ne yom, lawv twb xav tau cov no. Welcomer ne yom, lawv xav tau ib tug txais tos tob hab ne yom. Tab sis nej nyeem os, nyob rau qhov twg? Nws twb nyob rau Vientiane Capital ne yom, Vientiane Capital ne yom. Rau qhov ntawd lawm Food Panda xav tau ib tug phab naj ngas qhais ne yom. Ces nej saib li no ces nej xav maj xav mab tau xa ntawv, nej tsis cas pes tias yuav mus kom txog tas lawv lub hoob kas yom. Nej xav maj xa ntawv zoo ib yam li cov kawm tag vib xab vab kos ne, nws twb muaj phab naj ngas vib xab vab kos npaum li kas ne yom, phab naj ngas qhais caj vaj lab npab ne yom. Nej xav maj Yog li ntawd kuv kawm tag xaiv no kuv xav mas tau. Nws yog lub npaum li xav dab tsi? Lawv twb sau tias บริษัท TCR ACSN จำกัด เวียงจันทน์ Capital no. Yog lub npaum li xav no nws nyob rau hauv nab qhuv luam Vias Cas xwb, nws tsis nyob txawv nroog, nws tsis nyob txawv xeev, txawv kheem yom. Yog li ntawd peb saib li no ces peb xav mas nyob tom tsev los xav mas tau yam nkaus. Nej cov tias kuv tsis kawm ntawv, kuv tsis kawm ntawv, kuv ho puas yuav muaj ua kaj xav mas tau thiab? Tsis nyuaj, tsis nyuaj na. Qhov ntawd nws yeej muaj rau cov xaj los yog cov ua hauj lwm rau peb cov tsis kawm ntawv yam nkaus yom. Ib yam Phu Npiab yom, Phu Npiab, kuv xom cai xav mas nyob Phu Npiab. Yog li no kuv tom seb lawv qhia txog dab tsi. Peb nej cov kawm paub phas xas Askiv os, Phu Npiab System Analyst, kuv yuav xav mas li cas thiaj paub ne? Rau qhov tias lawv twb tsis muaj website los yog tsis muaj email, nej yuav tsum swb los puag hauv qab na. Lawv tsis qhia xov tooj tsis qhia chaw nyob, nej yuav xav mas li cas yom? Nej xav mas, lawv twb qhia kab dub dub ntawm no yom. Yog nej xav mas kom nej nias lawv tus link no yom, ces mus muab nej cov form rau hauv yom, muab nej cov form cov ekaxas, nej kawm tag dab tsi muab rau hauv, pab koj rau hauv no yom. Lawv qhia txog tias koj kawm tag dab tsi koj thiaj yuav muaj ua kaj xav mas tau tam neej no. Kawm tag IT yom, yog koj muaj pab xub kas 2 xyoos, yuav tsum muaj pab xub kas 2 xyoos lawv thiaj li yuav txais thiab. Tab sis qhov no yog lawv sau ua ntej, txawm koj tsis muaj pab xub kas tab sis technique kas xam phaj ntawm koj zoo ces lawv kuj au koj kuj tsis muaj npa has dab tsi yom. Txuas ntxiv no peb mus saib tam neej tau pais. Ib yam li, ib yam li tsis kawm ntawv kuv muaj phoo xab vas dab tsav tsheb no los kuv yeej mus tau na. Ib yam li nab ngwj los yog nab ngwj xaum no yom, power no yom, lawv txais ib tug phab nab ngas tsav tsheb no, peb xav paub lawv lab iab peb kuj tau nkag mus saib hauv yom. Lawv sau ntawv Nplog xwb, tshais koj tshais kuv peb yeej paub ntawv Nplog yam nkaus yom. Nab thib khuas xav maj, thab xab li cas no, peb xais hnub nyoog pes tsawg xyoo, muaj npe khab khij kej dab tsi MB yom, pab nyob wb no yom. Xab tham thij ua hauj lwm yog npaum li sab nab ngwj xaum yom, hoob kas nab qhuv luam Vias Cas no yom. Ekaxas no koj yuav xav mas muaj dab tsi no yom, kom xa rau lawv tus email ne. Koj nyob tom tsev xwb los koj yeej xa rau lawv tus email no xwb ces yeej nkag rau lawv li lawm. Los yog koj xav paub qhov mus ntshai ntawd koj kuj hu rau lawv tus npawb xov tooj li no xwb ces peb nyob tom tsev xwb los peb yeej xa hauv computer xa nkag rau lawv tus email ntawd xwb ces yog lawv saib, lawv yuav tsum saib li, lawv yuav tsum saib cov neeg uas xab mas tuaj, lawv pawj lawm ces lawv yuav tsum saib cov neeg xab mas tuaj, xab mas tuaj tias muaj tsawg leej, tus twg thiaj yuav muaj ua kaj, ces lawv kuj hu koj xam phaj xwb yom, hu xam phaj ces yog koj xam phaj lawv zoo li lawv kuj muaj ua kaj rau koj mus ua hauj lwm nrog lawv los tau. Qhov ntawd yog ib qho zoo rau sawv daws yom. Nws yeej muaj hauj lwm ntau ntau li no. Nws yeej muaj hauj lwm ntau ntau li no rau nej, rau peb sawv daws sib cog los sib qhia. Koj ho tias kawm tag xij vaj lob koj xav mus xij vaj lob, lawv twb muaj environmental and social manager ne yom, nyob rau lub npaum li xav Phon San Group ne, Vientiane Capital ne yom. Koj tam mus saib, manager no yuav tsum muaj pab xub kas na, qhov lawv ua ib tug phuj cav kas los yog ntawd, yog yus nyuam qhuav kawm tag xwb yus tsis muaj dab pes phuj nam yom, ces tsis xab mas lawv yeej tau, yus xab mas cov tam neej kom me ua ntej, pab xub kas ua ntej zog yom. Ho kawm tag koob mais los yeej muaj nyob rau hauv no yom, ib yam qhov no lawv toob kas ib tug phab nab ngas koob mais. Cov no mas yuav tsum xwj xais muaj pab xub kas thiab. Lawv yeej muaj hauj lwm ntau, phab nab ngas qhais, yog koj kawm tag kas tab laj kas qhais los yeej tau, yog koj yog poj niam haj yam zoo rau koj, muaj ua kaj xab mas. Yog koj kawm tag design ne, muaj graphic design, nai xaj ne, no ces yog tam neej os. Ho qhov lub npaum li xav dab tsi no ces koj xav paub ces nws twb nyob Continental Plaza Hotel Vientiane, Vientiane Capital ne yom. Lawv twb qhia koj li no lawm ces koj yeej paub tias qhov no nyob rau tom Crowne Plaza pob los yog qhov twg ne yom. Ces lawv yeej muaj email nyob rau hauv kom koj xa koj cov ekaxas nkag rau lawv tus email, Ces txog hnub lawv piv ces lawv hu yus xam phaj xwb. Yus yam nqa kab kwv tag, xib ve los lawv twb social and environment quality. Lub npaum li xeev dab tsi nyob rau qhov twg? Lawv twb tias PT Soul Company Limited, Luam Phab Npas Province, Xais Nyab Npus Lis. Nws nyob rau khaub khej tias Luam Phab Npas thiab Xais Nyab Npus Lis, nws ua hauj lwm yuav tsum nyob khaub khej ntawd ne. Lawv yeej qhia li no rau yus ne yom. Lawv iab ces koj nkag mus saib nyob rau, ces koj kawm tag xaj dab tsi? Phub xuaj dab technic ne, phub xuaj dab technic ne yog koj txawj ua vaj ua tsev, ua kho rooj kho tog, kho ub kho no kho rau, koj kuj xam maj xam maj tau ib yam nkaus yom. Ces phab nab ngas tob hab pej nyeej, Energy Co. Ltd ne, lub npaum li xeev no nyob rau Vias Thias Capital ne. Hnub lawv pawj yog vas thib 2 lub 8 hli txog vas thib 9 lub 8 hli 2022 ne, nej twb saib qhov no ne yom. Ces nej yuav paub phab nab ngas npas xis lawv xav tau, lub npaum li xeev no xav tau ib tug phab nab ngas npas xis thiab ne, ib tug SA thiab ne, ib tug engineer thiab ne, thiab City Logistics xav tau ib tug phub xuaj nuaj ngas khon xooj xim khab ne, nyob hauv Vias Thias Capital ne. Phum Miab xav tau ib tug Senior Safety Officer, pab cam qhov twg? Pab cam Xais Xus Npun yom. Yog li ntawd peb yuav tsum los mus nyob hauv tsev xab mav xwb los phwj kom txhob xiam koj thiab kuv wb lub sij hawm mus nrhiav caij tsheb mus nrhiav hauj lwm deb deb ib hnub los tshaib tshaib plab los yus twb xiam sij hawm ib hnub lawm los twb tsis tau hauj lwm. Yog li no los sib cog saib kuv daim clip no, peb sib cog qhia sib cog kawm. Es kuv paub ib nej paub ob, nej paub ib kuv paub ob, ces peb sib cog qhia sib cog kawm. Txawm nej ho paub lawm los coj mus qhia rau lwm tus, qhia rau cov noob noob uas lawv tsis tau paub kom sawv daws paub es sib cog xab mav kom tau hauj lwm ua ib yam nkaus, kom pab tau tus kheej ib yam nkaus yom. Peb kawm ntawv no yog dab tsi? Paub mais ntawm txoj kev kawm ntawv yog dab tsi? Yog kawm tag ua hauj lwm muaj nyiaj hli yom. Qhov ntawd yog qhov peb rau siab ntso kawm ntawv. Tsis muaj ib tug kawm tag, paub mais kuv tsis muaj ib tug tias kawm tag mus ua teb yom. Tsis muaj, peb paub mais yog kawm tag mus nrhiav hauj lwm ua muaj nyiaj hnub nyiaj hli, qhov ntawd yog paub mais. Ho nab thib tam sim no yog dab tsi? Kuv yuav ua li cas kuv thiaj kawm tau zoo? Kuv yuav ua li cas kuv thiaj muaj ua qaj kawm coob mus nrhiav tau hauj lwm? Qhov ntawd yog nab thib ntawm yus tam sim no. Yog li ntawd, yog thaum kawg no yog koj nyiam kuv daim clip video kuv qhia no ces thov koj pab kos like, kos tiv tam, kos subscribe rau kuv. Kuv ho muaj lub tswv zoo muaj dab tsi qhia yav tom ntej no los peb sawv daws ho sib cog qhia, kuv qhia los nej thiaj pom thiab nej muaj dab tsi los nej thiaj sau tau ntawv rau kuv. Peb sib cog kawm mus sawv daws thiaj tau hauj lwm ua ib yam nkaus li thaum kawg no. Thov kom sawv daws tsuas nrhiav tau hauj lwm raws li koj thiab kuv lub siab xav, muaj nyiaj hnub nyiaj hli ib yam nkaus, kom mus nrhiav txoj hauj lwm kom tau raws yus lub siab xav thiab tau raws yus txoj kev kawm dhau los kom tau raws ncaj li txoj hauj lwm uas thiab yus txoj kev kawm dhau los kom sib ncaj es ua hauj lwm thiaj tsis nyuaj no los haj yam yog qhov zoo. Es thov kom sawv daws noj qab nyob zoo thiab thov ua tsaug ntau uas koj los saib kuv, thov koj pab kos like kos tiv tam pub rau kuv thaum kawg no. Thov kom koj tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab nrhiav tau hauj lwm muaj nyiaj hnub nyiaj hli ua xwb txhua tus. Ua tsaug ntau na.